a enseñar a hacer un slime. Es como esto, como algo así. Ay, es algo como eso. Bueno, para hacerlo necesitamos pegamento líquido. Esto depende de la cantidad que quieras tu slime. Un vasito con agua tibia. O sea, para hacer cantidades exactas porque esto depende de cómo quieras tu slime. Una cucharadita de carbonato de ácido bórico, bicarbonato de sodio, colorantes o témperas, o si quieres lo dejas así como quieras, eso depende de usted. Es como un recipiente, un topper, como le digan, es un bol, una cuchara. Para el procedimiento, en el vasito con agua vamos a colocar una cucharada de ácido bórico. Eso es como una cucharita cafetera. Y una cucharada, bueno, eso es una cucharada de bicarbonato de sodio. Y mezclamos hasta que todo se disuelva. El agüita tiene que ser tibia para poder que se disuelva bien todos los grumitos. O si no, también lo puedes hacer con fría, pero entonces hay que batir muy bien para que se disuelva todos estos grumitos. Que revolver bien. Bueno, algo como esto. Después, en nuestro recipiente vamos a agregar el pegamento. Recuerden que el pegamento es la cantidad que quieran su slime. Si lo quieren si quieren mucho su slime, pues le echan mucho pegamento. Si lo quieren muy poquito, pues lo echan mucho. Y además eso si quieren lo hacen en un recipiente, porque también se puede hacer en el piso. Yo también intenté hacer en el piso y me salió. Entonces pues no tiene que ser necesariamente para ensuciar losa, para poder colocarse a lavar. No. Bueno, después le echas tu colorante o el color que hayas escogido, así. El color depende de qué tan fuerte quieras tu slime. Recuerden que como el pegamento es blanco, cualquier color que le echen va a quedar más blanco. Y mezclamos. No pueden quedar manchas blancas porque si no, esto slime cuando estés manejándolo, te van a quedar manchas, algunas blancas, porque escogiste recipiente, tiene huecos y no va a ser bien esto. Pero bueno, ya que tienes pintado ya todo tu slime bien, vamos a echar poquito a poquito de esto, porque si no, poquito, y mezclamos, hasta que tú veas que queda va cogiendo como una consistencia, como así, por Dios, que se esté despegando todo de tu recipiente, así, que se vaya despegando de tu recipiente. Ya cuando lo tengas así, ya lo coges con tus manos y lo vas a empezar a amasar, y amasar, y amasar. Bueno, te voy a enseñar para que mi mano mira, lo puedes hacer hasta en el piso. No se vaya a tomar porque son intensos, así que vamos a coger otra. Vamos a hacer el mismo procedimiento, pero esto lo voy a hacer sin pintura porque aquí vamos a acercarlo porque si no, no se va a ver. Ahí echa el pegamento, ¿cierto? Mamá, no se vaya a traumar, eso quita. Entonces, vamos a coger una cucharadita